Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat teman-teman semuanya. Pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan bagaimana cara menginstal software berbasis Windows di macOS Catalina versi 10.15.7, dan kali ini saya juga akan mencoba menggunakan macOS versi Big Sur 11.01 yang terbaru. Saya sudah menulisnya di metrosiar.com, linknya ada di deskripsi. Jadi bagi teman-teman yang ingin mencoba menginstall, saya juga sudah siapkan tutorialnya sehingga bisa menginstall tahap demi tahap. Oke, kita buka metrosiar.com. Kita langsung menuju ke langkah pertama, cara install Wineskin Winery di macOS X. Yang pertama, kita klik link yang ada di sini, Wineskin Winery. Lalu selanjutnya kita perhatikan poin ini, currently available compile wine version, yang ini, karena ini adalah engine-nya nanti. Nah, di sini juga perhatikan yang macOS Catalina support. Lalu di sini juga ada macOS Catalina 10.15.4 and later. Nah, ini kita perhatikan yang ini. Oke, selanjutnya kita klik pada teks di sini, kita klik. Lalu kita download versi yang terakhir, yaitu yang ini. Kita klik, kita gulung ke bawah. Di sini ada Wineskin Winery.txt. Kita klik ini, kita download ya. Oke, selanjutnya kita ekstrak filenya. Kita ekstrak, lalu kita install. Nah, ini Wineskin Winery, kita install. Kita klik open. Oke. Selanjutnya kita tambahkan engine. Ya, kita klik pada tanda plus ini. Nah, di sini ada WS11 Wine CX64 bit 19.0.2. Jadi sudah mengalami kenaikan versi. Ya, kita coba cek di sini. Nah, ini yang terakhir. Kita download saja, download and install. Jadi untuk menginstall software di macOS yang masih berbasis Windows, itu kita memerlukan emulator seperti Wineskin Winery ini. Jadi ini sebagai engine-nya. Nanti setelah ini terinstall, baru kita install program-program yang kita inginkan yang masih berbasis Windows. Karena file yang masih berbasis Windows tidak bisa serta-merta langsung diinstal di macOS. Oke, sudah berhasil. Selanjutnya, nah ini Forever Wineskin 2 RC1. Jadi bagi teman-teman yang di laptopnya ada perintah update di sini, klik saja update ya. Oke, ini instalasi Wineskin Winery sudah selesai. Ya, selanjutnya kita masuk ke tahap berikutnya, yaitu tahap menginstall software. Nah, ini kita masuk ke langkah kedua. Di kesempatan kali ini saya akan mencoba menginstall software Winbox. Winbox ini biasa digunakan oleh para teknisi jaringan dalam memonitor, kemudian mengkonfigurasi perangkat mikrotik. Namun sayangnya Winbox ini belum ada versi yang macOS, sehingga ketika Winbox ini ingin dijalankan di macOS, tentu memerlukan emulator seperti Wineskin Winery ini. Oke, langkah selanjutnya kita masuk ke langkah yang kedua. Ya, kita siapkan dulu software Winbox-nya. Kita bisa download di Mikrotik ya, di sini.
Nah ini di sini kita download ya Winbox versi 3.27. Kebetulan saya sudah menyiapkannya di sini, sudah saya download sebelumnya. Bagi yang belum download silahkan download. Nah saya sudah siapkan di sini, ya ini sudah saya download di sini. Lalu jangan lupa dijadikan folder ya, dimasukkan ke dalam folder ya. Saya beri nama di sini Winbox 64 foldernya. Jadi kalau dibuka filenya ada di dalamnya. Oke, selanjutnya kita akan coba install Winbox tersebut. Caranya dengan mengklik create new blank wrapper. Kita beri nama misalkan Winbox 64. Oke. Nah, di sini sudah selesai proses pembuatan wrappernya. Kita klik view wrapper in Finder. Oke, ada di sini. Nah, selanjutnya ini saya tutup dulu biar nggak mengganggu. Selanjutnya kita klik 2 kali, kita jalankan. Oke. Lalu di sini ada install software. Kita klik install software. Nah, di sini ada 3 pilihan. Jadi ada choose setup executable, kemudian ada copy a folder inside, dan juga ada move a folder inside. Nah, karena Winbox ini tipe program yang langsung bisa dijalankan, tidak melalui proses setup, maka kita cukup memilih yang move a folder inside atau copy a folder inside. Nah, bedanya dengan yang choose setup executable ini adalah untuk menginstall program Windows yang menggunakan step setup dan lain sebagainya. Nanti saya akan jelaskan. Nah, jadi untuk Winbox ini kita pilih move a folder inside, klik ini. Lalu cari foldernya tadi yang sudah kita siapkan. Foldernya yang ini, kita klik ini, lalu pilih choose. Executable-nya ini Winbox 64.exe, oke. Lalu kita klik oke. Setelah itu kita klik advance ya, di advance ini. Nah, ini kan ikonnya masih ikon widescreen, tentu kurang enak dilihat karena ini kan aslinya Winbox. Jadi kita change logo windscreen ini dengan logo Winbox. Kita browse, kita bisa cari di Google. Di sini misalkan Winbox icon, Winbox icon. Nah, kita bisa download di sini logonya. Kebetulan saya sudah mendownloadnya. Oke, sekarang kita balik lagi ke sini. Oke, kita browse, cari ikonnya. Nah, ini dia Winbox icon, choose. Sekarang sudah berubah ya, kita sudah berubah. Lalu kita pilih ke ini, ke option. Nah, di sini centrangnya dilepas saja yang 2 ini. Oke. Selanjutnya kita tes run, apakah Winbox ini berjalan dengan baik atau tidak. Tes. Belum. Nah, ternyata bisa berjalan dengan baik, teman-teman. Nah, ini seperti ini tampilannya. Oke, kita tutup dulu. Saja. Oke, jadi instalasi Winbox sudah berhasil. Kita install di macOS Big Sur ya, karena yang saya gunakan sekarang adalah macOS Big Sur. Namun sebelumnya saya sudah mencoba menggunakan macOS Catalina dan juga berhasil dengan baik. Oke, selanjutnya saya akan coba menginstall satu program lagi, yaitu The Dude.
yang biasa digunakan oleh para teknisi jaringan juga. Namun sebelumnya saya coba memastikan Winbox tadi ya bisa berjalan dengan baik. Kita cek di sini Winbox. Nah ini Winbox 64. Ini tadi yang kita install. Nah, sudah berjalan dengan baik. Oke ya, sudah berfungsi dengan baik. Oke, jadi untuk instalasi Winbox sudah berhasil dengan baik. Ya, selanjutnya kita akan menginstall Dedut. Ya, Dedut ini juga sama digunakan oleh para teknisi jaringan ya dalam mengelola mikrotik ya. Nah, bedanya Dedut dengan Winbox. Winbox itu program yang bisa langsung dijalankan, tidak memerlukan proses instalasi. Sedangkan Dedut itu jenis program installer, jadi harus diinstal terlebih dulu. Nanti kita bisa lihat perbedaannya. Nah, sebelumnya kita siapkan dulu file atau software Dedutnya yang kita bisa install di Mikrotik. Nah, ini Dedut di sini ya. Kita cari yang stable saja, yang ini, yang 6477 ya. Silakan di download. Nah, kebetulan saya sudah mendownloadnya. Oke, selanjutnya kita jalankan. Nah, kita jalankan Wineskin Winery. Lalu kita pilih create new blank wrapper. Lalu kita beri nama misalnya Dedut. Oke. Tunggu beberapa saat. Nah, oke, sekarang kita klik view wrapper in Finder. Nah, di sini sudah ada Dedut. Selanjutnya kita klik 2 kali, lalu kita klik install software. Lalu kita pilih choose setup executable. Kita pilih filenya. Kita cari filenya. Kita buka folder, lalu kita pilih choose. Lalu kita pilih file exe-nya, lalu kita pilih choose. Kita tunggu sebentar. Nah, muncul installernya. Kita tinggal klik I agree yang ada di bawah. Nah, ini perbedaan antara menginstal Winbox dengan menginstal Dedut. Jadi kalau Winbox itu adalah file yang bisa langsung dijalankan. Oke, next, tinggal next saja, install. Oke, kita tunggu. Nah, selanjutnya kita pilih file dut.exe, lalu klik OK. Nah, selanjutnya kita klik Advance. Seperti biasa, kita bisa rubah icon winery-nya dengan icon Dedut. Lalu kita masuk ke option, lalu kita lepaskan centangnya. Oke, setelah itu kita akan tes run. Nah, berhasil teman-teman. Jadi instalasi Dedut sudah berhasil dijalankan di macOS Big Sur. Dan sebelumnya saya juga sudah pernah menginstalnya di macOS Catalina. Jadi itulah teman-teman cara menginstal software berbasis Windows di macOS X. Ya, semoga bisa bermanfaat buat teman-teman semuanya. Terima kasih atas perhatian teman-teman semuanya. Assalamualaikum.